Telepon, Yan. Injek-injek warga 62. Apa ya? Sekarang pulang lagi. Kabarnya dong. OTW dulu kendaraan. Ini hari ini minta tolong ya. Salah satu ya. Antar uang satunya warna merah. Minta dibantu lah mainnya di sini. Santunan juga. Jemput. Kita santunannya biasa kita, saya kita doang anak yatim, Bang. Hah? Berapa yang nanya? Ya, kalau kita tolong Bang. Semuanya barang-barang kita cari. Jangan tenang-tenang dulu, sama-sama enak. Mau anu ah. Nah. Tetap kita kemarin orang. Kita ada teman kita di sini berbagai jauh itu oke gitu aja. Dan biasa kita Kalau saya bawa kan mati. Yan. Dikecilin emang. Dikecilin. Tadi situ dikecilin. Jarang ngebohong. Kulingnya doang orang sempat buat. Tanggung banget. Tadi ya. Jadi saya nggak tahu mau nanya gitu ya. Kan lima di sini, lima di sini, enam di mobil. Thank. Yan. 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 Kurang jauh. Kurang jauh. Bos. Jangan. Bayu, nyanyi dulu yuk. Sisir. Cek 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 sini Z O C A. Oke, aku aja bang, aku ada dua, DP dua. Aku no, aku buat dia belakang, ganjel. Ya, kalau ini enggak emang sekarang jangan dipakai kalau ada kegiatan latihan yang paling Kalau aku, kalau belakang. Suruh duluan biar cepet pulang kayaknya nih. Bukan tadi itu ribut pengen pulang, baik terus kebagian nyanyi. Bocah udah ngantuk. Ayo Bang Reza, duet kita. Ayo, sini. Pengen denger suara rock and roll. Oh, Jawa Timuran ya, MC Jawa Timur. Bang Karman, ayo. Bang Amit mana nih Bang Amit? Ririn, udah hafalin saya lagu kemarin. Sono sendiri dangdut, dengerin dangdut. Oh, Kiai wae raja bahas. Ayo Bang Agung. Ayo sih. Jarang, nyanyi dua aja. Nyanyi dua mungkin aja raja biasa. Sono kata raja apaan? Oke, tanggal hiji mah dia oke, mindset ini kan Mas Bayu situ ntar, tengah-tengah, biar kelihatan semuanya. Son terus. Air mata cinta. Hati malam ini kapan ku kemari agar tersenyum kembali. Aduh. Mengawali di kesempatan sore tentunya. Septian Junior. Septian Junior lagi. Ya. Ini siapa suling itu? Terima kasih sama megang MC Reja. Sini banyak apa MC? Lu bingung gini. Baik, terima kasih satu manis awal jumpa. Bersama Mas Bayu Rahman. Dan tentunya masih singgung kembali di acara latihan atau cacahan untuk menyambut nanti milad PMCB yang ke-7 ya, Mak? Ke-7, iya. Dan tentunya untuk santunan anak yatim piatu juga di acara di tempatnya Abang Pedi yang punya kawasan Jalan Raya Bantar Gebang Setu Samping. Gak usah, malu saya. Gitu ya. Pokoknya persiapan milad PMCB nih. Iya Bang Susan, saya nggak bisa nyanyi Bang. Kamu ngapain? Bohong ya, bisa aja. Hah? Contoh. Ya, saya cuma nyetekin doang, kalau Bang Unggi juga bener Bang. Barong aja bisa nyanyi sajadah merah. Makan ete. Oke, apa semuanya, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Suara rocknya kemarin nggak usah ya. Nggak usah. Bagus dasar. Ja, yang ada gebak buruk ja. Lihat HP enggak? Ya, Boleh, boleh. Nah, nyadar sini. Oh gitu. Dahsyat. Bisa banget. Jangan ketahuan Pak Awik ya. Kalau saya omelin aja lah gitu. Pakai resi nggak apa-apa. Ngeri HP ku itu luar biasa. Ya, di luar biasa juga. Oh, lagunya Yang enteng aja lah, nggak usah susah-susah. manis. Hah? Manis. Ya, manis. Eh, no, ada manis, ada manis, ada Kayak manis. Manis ya? Manis ada juga. Kan udah, emang apa udah. Ih. Semoga tetap selalu tetap bersama. PMCB. Laki-laki dahulu dengan ketepian, sakit-sakit dahulu, susah-susah dahulu, baru kemudian berbahagia. Pahit rasanya empedu, manis rasanya gula. Susah-susah dahulu, dahulu baru kemudian berbahagia. Grup jinak ini lumayan, mohon maaf ya, RT. Biasa bukan paketan saya ini. Kalau Bang Ketua paketannya ini udah jinak semua. Kalau paketan saya kan emang udah selatan. Oke. Selamat datang buat rekan-rekan PMCB. Partai dong. Berjuang, berjuang sekuat tenaga, hadapilah semua perjuangan harus pula disertai doa. PMCB. Rintangan sudah pasti ada, tetapi jangan lupa bahwa kita. Maaf Bang Redi, serombongan mohon maaf banget ya. Nah, belum jinak kita ini. Kalau Bang Wendy mau udah jinak ya. Oke, terima kasih buat kalian semua dan selamat datang juga buat Pak Ketua dari sini. Alhamdulillah Pak hadir. Salam dulu atau dulu. Satu lagi boleh Pak Ketua? Satu lagi ya, boleh. Dan satu lagi kita pulang ya. Jangan. Ini ngomong bener dong, ketua. Ketua biasa. Ben, jangan ke depan-depan lagi lem. Kita orang di sini kita kalau ini apa aja kalau saya untuk semua. Dunia yang nonton. Di bursa semua. Iya Mas Bali ya. Sebesar ini kopi. Anak apa itu, Bang? Yang depan-depan sama lagi lem. Lagi lem apa sih, Nono? Lagi lem. Apa? Bukan. Yang mana yang lem? Itu lem. Ada siapa itu? Yang kemarin. Yang nggak mau ya, saya sangat Jangan tidak mar ya, seperti ini. jangan mar, mana gitu. Ah. Dos. Bang Aben mau lihat aja Bang Aben. Dari tadi ketemu. Nggak ada di YouTube. Ah, tanya Wawik. Gitu. Wawik. Wawik. Orang YouTube-nya udah saya matiin, dia nyanyi. Oh, tega. Tadi kan saya mau pulang. Saya mau pulang dia nyanyi jadi nggak boleh YouTube. Iya. Kan udah pas jamnya. Lagian suruh nyanyi ya, jangan pada nonton. Ketua, ya tenang. Malah ngerokok lagi. Baru nyampe tenang. Biasanya kita baru nyampe dipaksa sama Bang Aben, licik banget Bang Aben. Ya. Ya kita mah cuma latihan deh. Terpaksa aku bernyanyi membara membuat bermula hati. Coba dengarkan aku bernyanyi membawa suara cerita hati. Backing vokal Abid Prana. Sungguh terpaksa aku bernyanyi mengharap bantuan berulang hati. Coba dengarkan aku bernyanyi membawa suara hati. MCP Community. Luar biasa. Karena itu sepatu orang itu. Sungguh aku malu, tiada terkira tenaga adanya meminta-minta. Karena terpaksa ku lakukan, aku minta hanya sekedar makan. Terpaksa aku bernyanyi mengharapkan bunga hati. Coba dengarkan aku bernyanyi membawa suara hati. Terpaksa aku bernyanyi mengharapkan bunga. Bukan begitu juga nyebutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawa. Thank you. Aus. Ya, Ki, gue disuruh begini. Jawa ya. Jawa. Iya, Lagunya apa? udah dipesen. Boleh saja kita ngelis. Boleh, orang boleh saja. Baiklah kalau begitu. Mantap. Kita cinta dunia aja. Boleh saja kita ngelis, tapi jangan lupa isi pego. Iya, boleh sih ngelis, tapi jangan diisi. Ngelis doang buat apa? Ya, bercanda. Tapi yakin semua akan ngisi. Demi terwujudnya dan terselenggaranya acara kuliah kita. Hah? Udah tahu dia pilot dua sembarang. Thank you, Dede. Kayaknya nggak musisi, mau nyanyi, ya kan? Pak Wakil Ketua Milad, hei, orang gue. Ya, oke. Boleh saja ku cintai dunia, tapi ingat suatu saat kau kan meninggalkannya. Sekarang berusaha terus atau kembali padamu juga. Memang sangat menyenangkan hati. Jadi kesenangan dunia penuh dengan tipuan belaka. Itu padahal jangan sampai terpedaya oleh. Boleh saja kau cintai dunia, tapi ingatlah bila suatu saat kau kan meninggalkannya. Baik ataupun jahat, lurus ataupun sesat, kembali padamu juga. Iya, yang penting pakem. Masih sudah. Sekali lagi buat para pengunjung atau penonton yang berhadir, silakan untuk masuk ke motornya ke belakang panggung ya, biar nggak ganggu jalan di situ. Tolong. Iya, Pak panggung. Itu masih lega ya kebun. Hah? Offset, hujan. Ayo buat abangnya, Tommy RB. Tommy itu ya, Tommy motor masukin biar nggak ganggu jalan itu. Itu dia nambah itu dia. Apa lagi? Apa nih? Wah nyok nonton ondel-ondel. Pak Guru, Pak Guru. Mulai bernyanyi, bro. Udah telepon, hai bro. Cepetan waktu durasi. Nanya apa yang benar yang kira-kira bisa? Jauh. Bang jatuh. Dede dong jatuh. Gitu jadi. Kalau suka sama dia. Hari pertama tara make crossover PK6 itu langsung di los. Jatuh aku. Kau pembohong dan kau pendusta. Mengapa kau mencintai diriku? Penonton jangan itu ya. Dia lelaki, aku lelaki, dia punya cinta, aku pun sama. Tapi mengapa kau berbalik cinta? Bila kulihat dia banyak rupiah. Dirimu mendapat cinta. Dia lelaki, aku lelaki, dia punya cinta, aku pun sama. Menghiasi bibirmu bagi kau ucapkan sore ini cintamu. Pergi jauhnya ku yang ada di jarimu, engkau tinggalkan luka dalam hatiku. Engkau meninggalkan sandiwara cinta dengan cerita sejuta dusta. Dia lelaki, aku lelaki, dia punya cinta, aku pun sama. Mas Bro, gimana Mas Bro? Seperti hijau merah menghiasi bibirmu, bagi kau ucapan seringan cintamu. Seperti tajamnya kuku yang ada di jarimu, engkau tinggalkan luka dalam hatiku. Engkau mainkan. Jiwa kita dengan cerita sejuta dusta. Dia lelaki, aku lelaki, dia punya cinta, aku pun sama. Cewek, artis-artis. Rin, Rin, nyanyi Rin. Ririn Gemoy. Ya udah ganti, kau udah habis kan cewek ganti. Ayo, turun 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 turun. Oh buat tamu nih. Ayo turun, lewat mana tadi? Oh ini. Nyanyi apa cuy? Oh, nggak pengen tahu ayo. Sekarang udah bisa. Itu mic-nya. Oh no no no. Apa ganti? Nolen, Nolen turun. Bang Nolen. Kita panggil apa Bang Nolen? No no no. no. Banyak senior ini malu saya. Ayo kau kapai, kau kapai. Apa dari Gemoy? Cinta dalam derita. Wow. Ayo biasa biasa aja. Tom, Kayak kayak panggung. sini Tom. Mami dipanggil sama Bos Okip. Ya, kita panggil Mas Tommy. Saya. Apa sih Bang? Tommy? Oh lagi live. Ini. Saya pengen masuk TV. Ini ngadep sono. Lah ngapain? Jangan, kamu udah. Mereka nggak disorot. Nggak ada kelihatan gelap. Pas jalan setapak. Tuh, pada masuk TV ya. Kalau kaki lo itu kuat ngalangin pala. Aduh, munduran dikit, munduran dikit. Palangan lihat ngalangin. Biar masuk TV. Ntar Argentina, Spanyol, yang nonton. Iya, cek lu. Papi, sawer ya papi. Bang Black main batu sawer. Hah? Tep-tep nggak ah. Paus, paus. Kasih gip. Iyalah. Ini suara saya yang cempreng apa ya? Orang tahu sekarang cakep. Bagus. Jadi. 3.000 terkuat kemarin. Orang. Jangan lupa di tap-tap ya. Tap-tapnya jangan lupa. Lagu apa? Oh emang, pengen yang ada drumnya. Oke, satu lagu. Apaan yang ada drumnya? Apa judulnya tadi? Nyanyian rindu. Hah? Nyanyian Rindu. Apa RT Barong? Apa lagunya? Yang pakai drum. Oke, masih yang pakai drumnya main. Satu kecil. Waktu kecil. Nyawer enggak? Nyawer lo ya? Nyawer? Lah. Untung segalanya. Apa sih yang ada drum? Dangdut kalau ndak ada yang nyawer gak Abdul masih. Kasih bunga sorga depan. Gua kayak MC daerah Tegal, Emang begitu? Tegal Danas. Hari Mas lewat. Apa RT lagunya? Yang ada drumnya apa ini? Adela, Adela. Ada. Hah? Cari mangsa. Apa itu? Sarah, pakai drum. Nah, itu. Nyawer kagak lu, nyawer enggak? Ya elah. Waktu ku kecil. Segala. Yang penting ada drumnya kan? Ya. Yang lumayan nanti. Gimana ki pokoknya ada drumnya. Nemen, nemen. Ada Oh geramnya. gitu. Udah main dewekan tuh. Boleh kata Bu RT boleh. Berapa kali ku berapa kali ku awalnya aku yang bersalah, awalnya aku yang berdosa, selama dirimu paling berharga. Berulang kali ku maafkan, andainya dirimu bicara, andainya dirimu berdosa, aku selalu. Berdosa. Bintang Reja, terima kasih yang punya AMD ya. Mudah-mudahan rezekinya tambah banyak ya. Balik. Itu udah ada drumnya, emang ngomong doang ah. Oke, luar biasa bersama Miss Ririn Santika. Dua lagu bersama ya. Thank you buat Mas Reza. MC Jawa Timuran, thank you. Siapa tadi? RT Barong tadi nyawer nggak? Belum. Ya, belum, thank you berarti. Wah, dia mau minta. Kalau dia minta banyak drum, berarti nyawernya ntar ke drum dia. Ya, no, nyawernya ke sini. Lagunya, lagu yang banyak drum apa? Basah, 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 hati basah. Itu ada. Oh, sengsara katanya. Banyak drumnya lagu sengsara. Terima kasih juga buat Mami AMD, alat musik dangdut. Iya. Jangan lupa di channel MC Awi MC Channel YouTube, langsung ke seluruh dunia yang nonton. Udah subrek. Ya, tadi siang alhamdulillah sekitar 25.000 jiwa yang nonton. Iya, bersama miladnya AMD lagi. Bersama kita latihan full hari ini bersama persiapan miladnya PMCB, Paguyuban MC Bekasi ya. Iya, nanti di hari Jumat tanggal 21 Februari 2025 kita hadir semua di sini pada kumpul. Nanti kita ada santunan anak yatimnya. Mungkin rekan-rekan di sini mungkin ada rezeki lebih mau memberikan santunan anak yatim, boleh nanti hubungi bersama ketua PMCB Bang Pedi, di sama saya juga sebagai sekretaris boleh hubungi saya, atau ketua Milad ya, Pak Jang Marsan ya, boleh langsung kalau ada yang mau rezeki lebih memberikan kepada anak yatim boleh ya. Nah, ini wakil baru datang juga, wakil ketua umum Bang Jai, ada wakil Milad juga RT Barong iya. Ayo, siapa yang nyanyi? Vivi, Vivi apa siap si itu Senia ya, Senia. Siapa? Ibu RT mau nyanyi boleh. Oh, Jawa. Ayo Miss Vivi, Jawaan. Ya, saya nggak bisa nyanyi, cuma bisa ngoceh-ngoceh doang ini. Suaranya nggak kuat. Iya. Nah, player baru. 900 itu. Ayo, Neng Vivi. Ayo, Jawa Timuran. Siapa? Ini apa Vivi? Kedua, hah? Ya, Vivi dulu boleh. Ayo, lagunya lagi Siliwangi. Nanti ada Miss Mira di sana nyanyi. Miss Mira udah belum tadi? Ya, nanti nyanyi ya Miss Mira. Persiapkan lagu-lagunya. Tidak, jangan lingsir. Pak RT minta lagunya yang banyak drumnya dia. Dia mau nyawer drum. Dia mau nyawer drum, mau nyawer artis sih sebenarnya. Oke, kita mulai nyanyi lagi ya. Pamit-pamit ya, pamit-pamit. Apa lagunya? Hah? Belum? Iya, baru sampai. Dagang belut. Hanya, dari Jawa pun dari Bekasi hanya. Kalau jalur Jawa, kalau Jawa, ada lagu Betawi dia. Tommy, kemari dong. Malam ini kasar katanya. Udah sekoyoan kabeh. Dua kali. Ban HP nih. Gara-gara RT baru salah. Iya baik sih. Kurang rame romanya ya? Bareng Gacor. Kurang rame romanya. Kecreknya tuh kurang, kecreknya. Belakang. Banyak kok. Kecreknya kurang. Kurang ketrek, kurang ketrek. Ketrek kurang. Kurang banyak. Soalnya daging habis kalau ketrek banyak beli opor. Ketrek. Tadi udah bener. Nih, nih, kendang nih, kurang nih. Ayo, Teh. Sekoyoan kabeh. Ini bukan kundas-kundas lagi, baik. Ini dulu ini. Ini dulu. Gimana? Ini gara-gara tadi gua rasa nih. Pamit-pamit makanya lu pada. Gua nyanyi salah mulu, apa gua? Bang, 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 latihan. Ini kacau. Udah bismillah gue dari tadi ge. Awal, oke, yuk awal. Nah, kalau sekali lagi gue duduk dah. Ya. Enggak, apa-apa. Tadi gue yang denger duluan ini, berarti bener emang apesnya di gua. Ya ganti dah, nggak resep dia kayaknya tadi. Masalah sama gua ya itu yang di belakang. Jangan ganti, enggak, ganti. Enggak. Jangan. Dibikin kader gua di sini ya. Ayo, namanya juga latihan. Latihan. Latihan emang begitu. Ada yang membisikkan masalahnya ini. Ganti ya? Iya ganti. Orang seneng lagunya dia. Terus nggak apa-apa itu. Bisa kamu Yan? Oke lah. Dia nantangin gua nih ya. Septia nantangin. Dia koplo, buruk. Dia iya kali ya. Kuping gue remuk. Nyakiti kula. Isin campur wirang kopi seduwe mangan rauh. Selamat datang buat Beb Puji ya. Bye. Apa? Tadi dagang pindang. Ya, selamat bergabung buat Bang Epoy, Ketua RRB, sama Mpok Uji. Uji nyanyi. Uji ya sini. Miss Puji, ayo dong. Boy, sini boy, ngopi boy. Nia dulu deh, Nia. Ya, ya, yang di belakang panggung sini ke depan, ayo ngopi-ngopi. Ayo, ada Bang Apoy, ada Bang Ngopi, ya, ada Miss Puji, iya bergabung kita di sini ya. Gelap-gelapan ini toh. Masih bersama silaturahminya PMCB ya, pada kesempatan malam hari ini kita menghadir buat Anda ya, merapihkan yang sudah Miss rapi. Puji. Ya, nah ini ya lanjut. Bye, bye. Roma. Kapan datang kamu Roma? Kenapa? Mana dia? Tadi ngecas. Ya sambil ngecas bisa. Ya, LED sambil ngecas bisa. Bisa. Oh, kan. Mau kemana? Tadi kamu wajib pasti balik. Curang pulang duluan. Hati-hati teh. Bye. Iya. Sudah. Sih, udah suaranya paling bagus banget orang mau nyanyi, nyanyi. Kasih dan sayang untukmu. Telingaku ini ingin mendengar tangismu. Kedua tangan ini ingin membelai wajahmu. Andaikan dirimu hadir di sisiku, kan ku berikan sejuta kasih dan sayang untukmu. Ku tunggu kau, selalu ku tunggu, walaupun hati lelah menunggu. Duhai belahan jiwa bermata hati, tanpa dirimu hidupku sunyi. Duhai belahan jiwa bermata hati, cepatlah datang ke pangkuanku. Ku tunggu kau, selalu ku tunggu. Bang Pendi, udah, siapa lagi nih? Teririn, nyanyi lagi Teririn. Ayo, ayo. Segala tembak dor ah. Tembang satu udah. Oke, terima kasih Miss Fuji. Ya luar biasa ya. Kekompakan PMCB malam hari ini tentunya membentuk satu keluarga besar ya yang nanti akan mengadakan hajatan ya di tanggal 21 Februari 2025. Mudah-mudahan acaranya lancar nanti sampai hari H. Nanti posisinya di sini. Iya. Jangan lupa. Itu ketua milad mau kemana? Oh, lumayan dia. Ya, gilir siapa yang nyanyi? Ustadz Jai, Bang Black, Kang Bagus. Ya. Oh, mau nyanyi. Ngikut-ngikut aja sih. Dia ngikut. Ya. Masih kita berlanjut ya. Di sana ada Bang Meas, ada Papi Aweng, alhamdulillah sudah hadir bersama AMD, dan juga di sana ada rekan-rekan kita yang sudah hadir, keluarga besar PMCB. Ya, alhamdulillah kita semua di sini diberikan kesehatan semua ya. Biar nanti lancar dan juga sampai hari H nanti yang pada iuran lancar semua, bayar semua. Amin. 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 Biar aminnya kenceng gitu. Ayo Kang Bagus nyanyi. Ya, ayo sini. Segala pakai malu. Udah kayak orang segala pakai malu. Emang dia bukan orang. Ya. Kita bersonetaria bersama Kang Bagus Lana. Dia baru dua langkah udah aduh be. Nah. Oh. Yang ini live YouTube-nya ya Awi MC Channel ya, di seluruh dunia yang nonton nanti. Tadi siang udah 25.000 orang yang nonton, alhamdulillah. Dari Spanyol, Argentina semua. Iya, Forza. Forza. Nah, ini mana? Di sini. Ini jadi mic-nya dari mana? Di sini. Oh, berarti saya lewat sini. Oh, iya. Oh, iya benar. Terima kasih, alhamdulillah. Al-Fatihah. Masya Allah. Ampun. Forza. Oke, langsung aja sebuah lagu yang cukup melankolis yang saya coba. Saya akan menjadikan sebuah lagu dengan judulnya Dor, Dor, Dor. PMCB satu atap apa band lupa. Iya, tetap bersatu. Semoga ridha Allah mengabulkan rencana kita keluarga besar PMCB selaku host di seputaran Kota Bekasi tanggal 21 Februari. Oke, sebuah lagu. Sayang tentu sang kekasih, paling dimanja tentu sang kekasih. Walau dicubit tapi cubitnya sayang, walau digigit tapi gigitnya sayang. Disayang sayang tentu sang kekasih, dimanja-manja. Kasih. Lupa makan ingat sang kekasih, lupa kawan ingat sang kekasih. Susah jadi senang kalau sudah jumpa kekasih. Lapar jadi kenyang kalau sudah jumpa kekasih. Paling disayang tentu sang kekasih, paling dimanja tentu sang kekasih. Walau dicubit tapi cubitnya sayang, walau digigit tapi gigitnya sayang. Disayang-sayang tentu sang kekasih, dimanja-manja tentu sang kekasih. Saya merasa insya Allah. Tamborinnya kurang kencang coba. Op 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 op. Oh. Up up. Oke, kalian segalanya bagiku. Apalagi di sana. Yang angel. Iya, live streaming kita ya. Ya Mang Awik ya. Kopi. Awik Channel, PMCB, Paguyuban MC Kota Bekasi. Dan juga terima kasih hatur nuhun seluruh pendukung, para seniman seniwati, para artis pendukung, buat rekan dan saudara-saudaraku semuanya. Yang slow-slow aja. Yang mau bergabung ayo di properti kita nih sudah siap. Silakan. Ada properti kita. Dia jadi kur deh, jadi kur saya. Cie, cie, cie ngibing dia. Dalam kesedihan kau tempat bercumbu dalam kerinduan. Begitu berartinya dirimu bagiku. Hanya bulan tak seindah wajahmu. Hitamnya tak sehitam rambutmu. Engkaulah sayang bermatanya hatiku. Engkaulah sayang segalanya bagiku. Dalam lautan tak sedalam cintaku padamu. Kau tempat berhibur dalam kesedihan. Kau tempat berteduh dalam keletihan. Kau tempat berhibur dalam kesedihan. Kau tempat bercumbu dalam kerinduan. Begitu berartinya dirimu bagiku. Manisnya madu tak semanis senyummu. Halusnya sutra tak sehalus kulitmu. Engkaulah sayang permatanya hatiku. Engkaulah sayang segalanya bagiku. Dalam lautan tak sedalam cintaku padamu. BNCB satu ada tetap kita bersatu. Silakan Wah Haji Marsan. Iya, dikala orang sedang jatuh cinta, segalanya ya orang jadi dah. Oke, untuk itu wabillahi taufik. Iya, terserah yang main. Yang main udah capek belum? Iya, namanya latihan kalau dipaksain mah kriaan apa? Baru jam 9:120. Yudi sekarang Yudi belum. Ayo. Cewek. Ayo we, nyanyi lagi we. Cewek. Ah, yang cewek. Pipi baru satu. Ini yang baru satu. Puji baru satu. Ah, si Ririn berapa kali Ririn? Baru satu. Tarlingan, oh tarlingan. Iya. Ayo lagu tarlingan. Sebujur bangkai. Oh, bukan. Siapa? B. Ya, lagunya ngobrol sama kodok. Kongkok kali. Saya wartawan, maksud hati mau interview. Pada mau kemana sih? Seperti orang lain. Datang padaku hanya penuh kepalsuan. Diriku selalu dikhianati. Oh, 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 oh. Mengapa ini harus ku alami? Ku tak sanggup menahan derita. Oh, Setiap orang yang ku sayang, mengapa meninggalkan aku? Ku rasa karena diriku anak orang yang tak punya. Sudah miskin, cinta selalu disakiti. Oh Tuhan, tolonglah hambamu, kuatkanlah dalam hatiku. Aku pasrahkan semua, mungkin ini sudah nasib. Beginilah jadi orang tak punya. Kapankah aku ikut merasakan bahagia seperti orang lain? Terima kasih, terima kasih, terima kasih, terima kasih, thank you, thank you. Jangan rokok, jangan rokok. Terima kasih, jangan rokok katanya. Sudah. Terima kasih, terima kasih, terima kasih. Terima kasih, tenang. Vivi Lovers tenang. Rokok matiin, jangan rokok. Ayo, nyanyi lagi siapa? Beb Puji baru satu. Ayo, ini udah gak ada yang nyanyi. Tenia, ayolah. Bantal guling tadi requestan dari Teh Wahyu. Teh Wahyu, Wahyu. Ayo Teh. Lah. Iya. Oke, ayo siapa lagi yang nyanyi? Ah, Miss Puji, Ririn, Neng Nia. Oh, Bang Nobes belum nyanyi. Oh, Nia. Oh, serak dia. Ah, aduh, saya yang disuruh nyanyi malam ini ya. Nggak kuat saya. Ya, soalnya minggu di puncak. Saya nyanyi dulu. Jangan. Apa sih? Coba ya, coba ya. Nyanyi dulu ya, Pipi. Lah, ibu kan begitu. Itu bukan lagu. Mana? Teteh Nia, ayo. Berdua ayo. Kan kita latihan, ayo. Berdua kasih mic-nya apa satu Teteh Nia? Ayo, nah ini ya. Berdua. Nih. Emponia namanya. Ini kesini. Tania, ayo. Latihan, ayo berdua. Saya belum pernah, yuk. Berdua gitu. Mumpung ada player-player nyohor. Ayo buru. Ayo. Pipi, kasih Pi. Kan nyoba Pi, ayo. Habis ini Bang Epo yang nyanyi. Ntar dulu mau nyoba lagu ini. Bicara. Hati kini merana karena cintamu. Andaikan bantal guling ini bisa bicara. Bukan takdir Tuhan bila ternyata harus berpisah. Hati yang aku tangisi, mengapa ini harus terjadi? Cintaku yang suci ini kau nodai, bagai lilin putih yang dibakar api. Andaikan bantal guling ini bisa bicara, dia akan cerita kepada dirimu. Air mata ini sering membasahinya karenamu. Andaikan bantal guling ini bisa bicara. Oh begitu kira-kira. Iya. Lucu juga. Iya, di mana? Ya Allah, iya. Namanya juga latihan ya. Udah. Cik. Oke. Bagaimana para personil? Cik, udah kan? Kira-kira? Udah yuk. Tergantung. Hah? Satu lagi. Iya. Gus. Bang Ukip. Udah, mau satu lagi. Udah. Ya satu lagi, ayo. Suwe, kirain satu lagi. Ayo. Assalamualaikum. Ayo, siapa nyanyi? Nia atau si itu? Warahmatullahi. Ayo, Puji. Wabarakatuh. Satu lagu lagi. Ayo, Tenia. Kang Bagus duet. Kang Bagus duet sama Kang Aben. Gimana sih? Tuh kawin kontrak. No, Wahyu minta lagu kawin kontrak. Kang Bagus jangan disuruh nyanyi kawin kontrak dia. Orang nyambungnya ke sana. Ayo satu lagi. Septian kali istrinya. Oh, lagi nidurin ya. Ayo. Ayo, Neng Puji, satu lagi ayo, buruan habisin. Ayo Bang Epoy. Duet sama Bang Epoy. Emang pakai tangan, pakai mulut. Apa urusannya ya? Atas kulit merah banget. Anget roti. Ya, ayo Bang Robes nah, terakhir habisin. Ayo. Ketua lagi. Yuk, ketua. Ketua lagi kan. Habisin terakhir. Berdua. Nah, yang kecil-kecil nih. Waktu kita kecil. Porsa nyanyi begitu. Hatiku gabut. Bisa kudu terbuka meureun kita. Jangan sembunyi-sembunyi berarti. Iya benar deh ya Bang Nobes aja. Kita mah udah 15 lagu kita udah. Tadi dia menyanyi itu, gue ngikutin dia. Iya ya. Iya ya. Ayo jadi ya. Wah, elah. Orang baik gue jelek. Ya jadi iya. Iya Ben, tenang Ben. Ini mah MC yang sangat isnobes. Bagus sekali. Iya. Hidup mah harus banyak jamal, Bes. Jamal Ma'ruf Nahi Munkar. Iya, betul. Aku jalan-jalan ke masjid ada kotak jamal. Ya. Cang Nobes terakhir. Dia gadis Malaysia 2. Kompromi dulu. Iya, biar enggak. Jangan kau tutupi wajahmu sayang, dengan 10 jarimu. Baru pertama aku melihat gadis secantik kau, berparas menawan satu cerita, berparas belati sanggul cerita. Nur Ajijah, Nur Ajijah, gadis Malaysia memakai kebaya panjang berselendang sutra ungu, hatiku tergoda. Boleh, boleh tak boleh wajah hatiku pandang, boleh, boleh tak boleh aku jatuh cinta. Baru pertama aku melihat gadis secantik kamu, berparas menari di sanggul cerita, berparas melati di sanggul cerita. BMCB. Semakin aku pandang, semakin haus pula cintaku. Tutur sapa dan bahasa menyentuh telinga. Lelaki disanggul cerita. Jangan malu, berikan kepadaku madu-madu asmara. Semakin aku pandang, semakin haus pula cintaku. Tutur sapa dan bahasa bagaikan serunai salju. Jawaban cintamu seakan-akan ku tak percaya. Ku akan persembahkan sebuah rumah kecil berdinding bunga untuk kita berdua. Boleh tak boleh wajah aku pandang. Boleh tak boleh aku jatuh cinta. Baru pertama aku melihat gadis secantik kamu berparas lelaki disanggul cerita. Berparas lelaki disanggul cerita. Berparas lelaki disanggul cerita. Berparas lelaki. Kisah cerita. Oke, kita tutup saja dengan ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.